हाय गाइस, मैं हूं अन्वेषा मुखर्जी एंड आज हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट प्री वर्कआउट एंड पोस्ट वर्कआउट न्यूट्रिशन। सो प्री वर्कआउट मील एंड पोस्ट वर्कआउट मील बहुत एसेंशियल होता है अगर आपका कोई फिटनेस गोल है, मे बी वेट लॉस, फैट लॉस, मसल ग्रोथ और जस्ट इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस। बहुत इंपॉर्टेंट होता है। काफी बार आप देखोगे जब आप वर्कआउट कर रहे हो, यू आर नॉट फीलिंग अप टू द मार्क, यू आर फीलिंग योर परफॉर्मेंस इज नॉट अप टू द लिमिट दैट यू वांट टू, और आप यू फील लाइक वॉमिटिंग, प्यूकिंग, आपको नॉशियस लग रहा है। तो इसका कारण है आपका प्री वर्कआउट न्यूट्रिशन एंड पोस्ट वर्कआउट न्यूट्रिशन इज नॉट करेक्ट। न्यूट्रिशन इज द की फॉर योर हेल्थ एंड फिटनेस, एज आई ऑलवेज कीप टेलिंग। तो अगर आप ट्रेनिंग कर रहे हो, अगर जिम पे जाते हो या नहीं भी घर पे स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग वर्कआउट करते हो या फिर कोई हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग करते हो तो बहुत ध्यान रखें इन दोनों चीजों का। तो आज देख लेंगे कि प्री वर्कआउट मील्स एंड पोस्ट वर्कआउट मील्स डिटेल्स में क्या क्या होनी चाहिए। एंड एट द एंड ऑफ द वीडियो आई विल आल्सो आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस टू वन ऑफ द क्योर फिट ट्रेनर्स। सो कंटिन्यू वाचिंग द वीडियो। First is for best performance. Second is sustained energy throughout the workout and even after it. And third is shape your results. Okay. Now we are going to start talking about pre-workout meal. Now your pre-workout meal should consist of more carbs and less protein. Now carbs are essential for high endurance training, explosive training or powerlifting. You also need a little bit of protein. Little bit of protein will assist in repairing micro tears, maintain lean mass and promote muscle mass. Now, if you're someone like me who focuses a lot on strength and conditioning or strength training exercises, then a meal with simple carbs and less protein will be ideal if you do a 45 to 60 minutes of workout. Along with that, you can also include a supplement like caffeine to enhance your performance during the workout, and also it reduces your fatigue. Post-workout meals after a good workout is very essential. Good post-workout nutrition will definitely rehydrate you, repair your muscles, re-energize you, help in recovery, refuel you. Now, you must have definitely seen a lot of people at the gym, or even if you're doing strength and conditioning workout at home, you take whey protein. मतलब मैं भी खुद whey protein लेती हूँ एक workout के बाद. Remember that whey protein is a supplement, of course, which is definitely essential and depends on your fitness goals. But also remember कि आपको एक nutritious meal लेना भी बहुत जरूरी है. Whey protein is just a supplement, and no, it is not a substitute for whole meal. It is just an addition to your whole meal. So we'll have a good amount of protein, carbohydrates as well as healthy fat. Share the recipes. One of my favorite pre-workout meal and one of my favorite post-workout meal. So for me, one of the quickest, easiest, healthiest and the tastiest pre-workout meal is definitely peanut butter and 2 slices of bread. Now this is whole wheat bread and peanut butter, because a lot of you keep asking. This is the peanut butter that I've been using for quite some time now. This is the as it is natural peanut butter, unsweetened, and second it's crunchy and it's all natural. And this butter has 9.6 gram protein per serving of 1000 grams. How crunchy this is! It's tasty, it's yummy. Also have the same when you're making protein shake or smoothie as a post workout. उसमें भी मैं डाल देती हूँ अगर मैंने pre workout कुछ और लिया. And this one has 100% roasted peanuts, no palm oil, no sugar, no salt, no cholesterol, no preservatives, no artificial color, no flavor. And you can see all the ingredient nutritional facts are written here. It's amazing. So anyway, I'll have the link of the product in the description box in case you guys are interested to buy it. This is a staple post-workout meal for me, which is oats, soya milk, whey protein, almonds, some fruits, chia seeds, and I'm adding a cinnamon to it. I've actually shared this in my what I eat in a day, the recipe, full recipe. It's also a great breakfast recipe for a very filling one. I'm going to ask a few questions to Kuljit. I know Kuljit for a long time. He's a nutritionist as well as trainers at CureFit. Everybody should take protein because it's an essential macro for our body. And kitna protein is totally depend on your daily activity. The general requirement of the protein is not less than 0.8 gram per kg body weight, but that will increase when you have more intense workout, like regular weight training, you are doing long distance running, some HIIT workout at home, then you need more than 1.2 1.3 gram per kg for body weight. And don't confuse with that कि अगर आप ज़्यादा protein लेते हैं, you start to build muscles. Building muscle is totally depend on your hormones. First, we will talk about pre-workout.
सो ये टोटली डिपेंड करता है हमारे वर्कआउट टाइमिंग पे, बिकॉज जब हम अर्ली मॉर्निंग सेशन करते हैं तो हमारे पास बहुत ज्यादा इनफ टाइम नहीं होता प्री वर्कआउट मील लेने में और वर्कआउट करने में। बेस्ट थिंग इज दैट वन पीस ऑफ फ्रूट, एप्पल, बनाना और सिट्रस, कोई भी ऑरेंज ले सकते हैं। एंड सेकेंड, यू हैव अ पीनट बटर अलॉन्ग विद ब्रेड। And third, you have one piece of fruit, again apple, banana, chop it, put peanut butter over it, and you can have, and you can mix. If you're walking out in the morning, आप उसके साथ कॉफी ले सकते हैं, बट सेम मील्स आप इवनिंग सेशन में भी ले सकते हैं। बट कीप इन माइंड कि अगर आप लेट इवनिंग सेशन कर रहे हैं, आई डोंट प्रेफर टू गो विद द कॉफी। Alright, let's talk about post-workout meal. Here are few options. Bread omelette. Again, 3 to 4 egg whites, 1 whole egg, and 2 slices of bread. Again, bread you can choose multigrain, brown bread, or either whole wheat bread. Alright, again it's a good combination of carb and protein. Second option, you will go with smoothie. In smoothie, you can use soy milk, almond milk, normal milk, Greek yogurt, along with oats. You can go with a small piece of fruit, apple or banana. Then you can put peanut butter and blend. Third option, you can go with a normal whey protein. So keep in mind, if you have a very intense workout, you need some carbs after workout as well. Put some carbs like oats or banana in your milkshake or in your smoothie with along with whey protein. And okay, so timing क्या होगी हमारी प्री वर्कआउट मील की? That totally depend कि हम किस टाइप पे वर्कआउट कर रहे हैं। अगेन कि अगर हम अर्ली मॉर्निंग सेशन कर रहे हैं और हम उठे और हमने वर्कआउट करना है, सो उस टाइम पे अगर 20-30 मिनट्स पहले भी आपने कोई प्री वर्कआउट मील लिया, टोटली फाइन। अगर आपने कॉफी, डेट्स, कैश्यूज, एनी फ्रूट, कोई भी फ्रूट लिया वो चलेगा। बट कीप इन माइंड कि अगर आप आफ्टर ब्रेकफास्ट, आफ्टर लंच अपना वर्कआउट कर रहे हैं, वहां पे आपका गैप एटलीस्ट 1.5 आवर to 2 आवर का होना चाहिए। एंड जो पोस्ट वर्कआउट मील है, विद इन 40 मिनट्स यू हैव अ मील। वाटर इनटेक हमारा 2 से 3 लीटर थ्रू आउट द डे होना चाहिए। बट इट्स टोटली डिपेंड कि अगर किस तरह का वेदर है, कितना हम स्वेट लॉस कर रहे हैं। अगर हमारा कोई स्पेसिफिक गोल है, वहां पे हमारा वाटर इनटेक बढ़ जाएगा। सपोज कि अगर कोई लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग कर रहा है तो उसका वाटर इनटेक ज्यादा होगा। बट अगर आप नॉर्मल मॉडरेट वॉक जॉग कर रहे हैं पर डे के और 2 से 3 लीटर पानी पी रहे हैं, दैट टोटली फाइन। तो जो लोग रेगुलर वर्कआउट करते हैं, हैवी लिफ्ट करते हैं, उनका जो वाटर इनटेक है प्री वर्कआउट में, दैट शुड बी half liter prior 1 hour to the workout. And during workout उनको just they have to sip their water whenever they feel like. कंटिन्यू नहीं पीना है पानी को। एंड पोस्ट वर्कआउट में अगेन जनरल रिकमेंडेशन, अगेन यू हैव टू ड्रिंक half liter water. That was it. I hope you guys learned something new. Please keep in consideration that this video is definitely a generic information. Everybody is different. Every working and training patterns and styles are different depending upon your training, where you're training, what are your training, and whatever your fitness goals are. So this is one I've been using for the last 3-4 months. And yeah, do check the description box below. And I'll see you guys soon in my next video. Till then, take care and do focus on the pre-workout and post-workout nutrition. And bye.